Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twambĩlĩlya nĩ kana andũ 11 nĩmaĩkĩĩthiw'e kũtiwa nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ ĩtina wa kũkũnw'a mbanganĩ nthũku ya lelũ, vala ngalĩ ĩmwe ĩkua andũ 14 na ĩla yĩkuĩte andũ kũthonoka ũndũ yĩtĩkĩlĩthĩtw'e nĩ mĩao kwasya nzĩa na kũvingilita yĩvĩtũka ngalĩ ĩngĩ kĩlomita ta 2 kuma makutano ma lelũ wa Kanyonyo, lelũnĩ wa kuma Kanyonyo kũthi Kitui, yumĩte kyathĩnĩ kya Ngasya, ngalĩko sya Mbondoni, Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ mũnini wa kivu wa sub-location ya Kanyonyo, Jacob Mũteti Sami. Mĩĩ ya ala matiiwe nĩ thayũ ĩtwaiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa akw'ũ ya Kitui Level 4. Ala maũmĩie mbanganĩ ĩĩ maitwawa sivitalĩnĩ kĩvathũkany'o wĩvo wa Kitui Level 4, Matuu na sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta. Joseph Kĩtheka ena ĩ ngewa. Andũ 11 nĩmatiwe nĩ thayũ na angĩ kauta makwata maũmĩsye mai kumana na mbanga nthũku ya lelũ kĩsionĩ kya Kanyonyo, lelũnĩ mũnene wa Kanyonyo kũthi Kabati, kĩlio mbunge kya Kitui Rural, mwendonĩ wa saa 5 sya ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala ngalĩ ii ikua andũ 14 ĩvĩngĩsanie na ngalĩ ĩngĩ na kwasya nzĩa na ĩndĩ yavingilita savalĩ kauta. Andũ aa mewetekana ta maumĩte kyathĩnĩ kya Ngasya, ngalĩko sya Mbondoni, Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua. Maũvoo ala maĩkĩĩthisw'e nĩ mũnini wa kivu sub-location ya Kanyonyo. 11 so far. Maumĩte kyathĩnĩ Mbondoni, ĩĩ, na nĩ ma o Kanyonyo vaa vandũ vetawa Nzokanĩ, Katanginĩ, Nzokanĩ, Katanginĩ o vau. Na yu mavika vano junction kwa MOW. O vaa kwa MOW, kwa V vaa junction, ngalĩ ya roll. Nĩtũkũvatĩkĩa. Ĩ amwe meka, maingĩ mekangĩtw'e nza. Ĩ na timu, Nissan 14 seater, ĩnĩ ĩkuĩte excess. Ala makwatie maũmĩsye nĩmasembiwe sivitalĩ mũnene wa Kitui, Matuu Level 4, na angĩ mathamĩwa sivitalĩ mũnene wa Kenyatta. Mũtongoi TV nĩavikie na ũneenany'a na amwe ala mavonokie mbanganĩ isu na maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩ mũnene wa Kitui Level 4. John Vundi nĩ ũmwe wa ala mavonokie mbanganĩ ii na aendete kũwasya mũka. Ukiingia kwa hiyo junction, hiyo gari ilikuwa imepatana na ingine nyuma. Sasa wakati huo dereva alikuwa anatubeba, alikuwa anajaribu kuovertake hii ingine. Sijui ni nini ilifanyika. Akakuja kabla kama anataka kugonga hii ingine, akapiga gari ikatoka kando. Kutoka kando kurudisha kwa barabara. Sasa ndio ilianguka. Mahali mimi nilistukia, nilistukia nikiwa huko nje, kila mtu akiwa kwa hali yake yake, gari ikiwa haina mtu. Siwezi kuambia vizuri kwa ngazi tulikuwa watu kama ngapi, lakini tulikuwa watu kama 20 hivi. Juu mahali tulikuwa tunatoka, tulikuwa wale wa mwisho. Na sasa watu wa mwisho kama tuko chali, huwezi acha wengine huko, watafute wenye waenda, tukaona heri tuingie kwa gari, tusimame kiasi, gari iende polepole, tufike nyumbani. Kwĩanana na Benson Kyalo, ũla nĩ ũmwe andũ moo makwatie maũmĩsye, aineena na kĩsese kĩĩ nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Kitui Level 4, nĩwaelesya kana ũiiti ũla endwa moo meũkwata sivitalĩnĩ ũũ ti wa kwaĩla, aiweta kũvikĩa mwendo wa saa 9 sya mũthenya, endwa moo meĩ manesa ũkwata ũiiti. Benson nĩwasya kana andũ moo maendee na kũnyamaa mũno nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ kumana na ũnyivu wa ndawa na syĩndũ sya ũiiti, vala mekũlasimĩka kũilatya kuma nza. Mbanga ĩsu nĩ andũ kenda nĩmanakwie vau kwa vau. Na kũvika oyu masaa tũũneena, andũ 13 matiiwe nĩ mathayũ moo. Andũ ala angĩ matiiwe me katika hali mbaya. Ũiiti ũla tũkwona meũkwata kuma nthĩ sya ĩũlũ, tũikwona wĩ kĩwangonĩ kĩla kyaĩlĩte. Kĩtumi kyake, andũ asu menakũnwa X-ray, X-ray ila meonjeriw'e kũna measya syuma syĩ nziũ, syĩ black, ũkĩla syĩsomeka. Na makiwa meteele ũno. Andũ asu makũũmwa mũno, mena maũmĩsyo ma kĩnzĩnĩ. Kwoou, ithyĩ ta akaanji ma Kanyonyo, twĩnaendeew'a kana twĩnathĩĩw'a nĩ ũiiti ũla wĩ Kitui. Matialyo ma ngalĩ ii nĩmosiwe nĩ maovisaa ma volisi kuma kĩsionĩ kĩĩ kya Mbanga na kũvikywa kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui. Mĩĩ ya ala matiwa nĩ mathayũ moo nĩtwaĩwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Kitui Level 4, ũkunĩkĩli ũkonany'a mbanga ii ũendee. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo.